Kardom, don marli. Pini Karbi Anglong arat aphan neli kapachiniji lapen kethanji pu alam abangke, patumi hatjong 26 Duarbagori MAC keparlo Dering Lekthe arong amekar, Biju Lekthe achor, Sangpi Jusenta Rongpharpi hem pen barjoi amat nonpu arni anta hem nangvelang pusi than pachinipon. Lasi ahem asor mate penan pen kapachinipon ateng ke kachebong kachingchek ta ave, lapen alangphan kelang selet ta ave pusi pu. Lasi latum banghini chepachordet pen osomar ta bang thomlo pusi than pachini. Lapen sorloso inut sopinso banghini. Karbi Anglong tame sorloso kangbo alam chotun-e pleng-un-e asonsi thekponlong. Lasi penang an Karbi atum ke kachebong kachingchek pen tame anut kaprek aphan penan dokok lason dolo. Lasi non Jusenta Rongpharpi tame apenan pen kapachinipon ateng pulote kachebong kachingchek ke ave, alangphan kelang selet ta ave pusi than pachinipon. Lasi ahem asor pen kachoniripon ateng pulote nahok le do pusitame hem kachevangji aphansi ahem asor Biju Lekthe pen tame kachoniripon padolo. Lasi ilitum Karbi Anglong tame anut kaprek atum bang pinso aphan dokok chokadunji pusitame ilitum lason abangke charlidun nangne lapen choklemdun nangne. Lasi Karbi Anglong ke sorloso kangbo lapen anut kaprek aphan dokok lahaihui alam tame arjulongpiklo. Lasi ilitum nonke abhur asonsi mandetlo. Lasi kadokave Karbi Anglong sorloso sopinso atum tame bang apenan dokok aphan pulote nanglitum ning chohangdun nangnelo. Lasi nanglitum tame nangpenan do nangchor do pute nanglitum hem choboji rapet na. Lasi malomso kachebong kachingchek ke dokok tahai. Lasi ilitum lahaihui alam pen ke anut kaprek pinso aphan dokokji puke ilitum mathadam nanglo. Sopinso atum tame nangpeso nangso dolo pute kaprek arloso aphan ke kachingkiji lapen ke-enji pu abangke mathadam nanglo. Lasi ilitum Karbi Anglong tame kedo Karbi akhei kali, lasi jumhek la. Lasi ilitum tame ning isi kedo nangji aporlo. Lasi apenan dokok pen bang apenan along katdunji, lahai abangke ilitum klem nangnelo. Nanglitum kosonsi osomar aphan lo pacharli nangji ma, lahai avarsai le nanglitum klempon pamenon. Lasi nonke Karbi Anglong sorloso atum penang an alam ke kelang dolo. Lasi langdamlo pute hadak meme. Lasi neli tame penang an sorloso kangbo alam ke arjulonglo lapen video selam pen Karbi Anglong arat aphan penang an than pachinilo. Jusenta Rongpharpi tame nangli nahok le do pusitame nangli hem asor along dam pen nangli kai ateng kai amang ason dodam vetnon. Lasi osomar tame bang athomlo. Lasi nanglitum kachebong kachingchek ave pulote nangli tame hem dam pen kai ateng kai amang ason choklem chodamnon lapen nangli osomar aphan kosonsi lo pacharli nangji ma lahai asai le klem rongnon. Lasi ilitum lason asai klemver pulote non ove kimi atum tame angko ansosi nangchoklemdun thubom pu. Lasi jok tame penang anso angbong ke chinghonpo lapen ahut ladak pen ke malomso apor kachebong ta dokok tahaiji. Lasi ilitum malomso apor kachebong pen ke anut kaprek aphan dokok ta nanglo. Lasi lahai abangke ilitum chidi aseroi nangpo. Biju Lekthe pen tame lamthe pangdakponlo, kachebong kachingchek ke ave. Lasi nahok le do pusitame Jusenta Rongpharpi aphan hem kachevangji aphansi kachoniriponlo. Lasi lahai asai abangke ilitum Karbi Anglong sorloso aphan tame thanpon nanglo. Lasi nanglitum tame che-en chedo-etlo pute osomar kosonsi lo pacharli nangji ma lapen kosonsi kereng nangji ma pu laso avarsai si nanglitum mathapon nangpo. Lasi neli pini Karbi Anglong arat aphan pachini ke 26 Duarbagori MAC keparlo Dering Lekthe arong amekar, Biju Lekthe achor, Sangpi Jusenta Rongpharpi hem pen barjoi amat nonpu arni anta hem nangcheledet pu laso aputhak si neli Karbi Anglong arat aphan than pachinilo. Lasi nanglitum tame theklong abang aling pusitame than pachini tha. Lasi ilitum akhei lo, ilitum chinghon nang. Lasi pini neli Karbi Anglong arat aphan than pachini alam abangke lapu-an avelo. Mo arni kaprek le ilitum chetongthu nang. Tumi thakme, kardom.